Dwi yma yn Gylch y Moch gyda Aron Owen o St Clair's. Ydych chi? Tela, diolch, gwrdd. Da. Wel, beth sgynnon ni fyma, yr hychod ydy hein, ia? Pencapwr o hwchod nawr o bob bryd nawr yn erbyn ei gilydd nawr. Mae 5 gyda ni mewn yma. Mae gyda ni Saddleback, mae gyda ni Tamworth, Gloucester Sport, Cymraeg a Lanref o'i wahanol bridiau. Felly mae yna ddewis golew yma, does? Mae mewn hwchod da yma. A maint, i maint nhw dwi, dach o? Maint, wedyn. A maen nhw drwm o foch, wedyn. Yndi, dyn nhw gyd yn drwm o foch, yndi? Drwm, wedyn. Mae ffefryn gen i, achos. Mae ffefryn gyda fi. Oes? Par 10 ffefryn? O, fi yn Milcod, mwcyn Cymraeg yna. Ia. O, mae'n cario'r ail dorred, mae'n hyd yn ni, mae lled yn iddi, o dwnfer yn iddi. Mae'n cerdded yn dda, ond dim fi yw'r beirniad eddi, wrth gwrs. Ac ia, un peth sy'n wych i weld ydy, i maint, yn ymwneud ar un Tamworth a mae'n fawr. O, yna fe di, mae enfaith. A mae'n siŵr bod hwnna yn esiampl da o'i bryd. Lodi fi'n meddwl, ta'n credu bod nhw fan arach, mor fawr yna, mae hwnna yn elliol o. Yndi, tad. A faint o foch bas ydych chi'n disgwyl i hwnna fagu? Wel, mae mochi'n gallu magu lan i 12 o foch, os oes y bobeth yn iawn le fe ar y torred. Ond gallen nhw ddod â 8, mae dibendo ar yr pydethau nhw fadd, a nhw yn y condisio reit i fynd i'r fadd a fe'n arall. Ond o 10 i 12 yn elliol gyda i fochyn. A mae hwnna'n dipyn o dyllwr, mae'n cario hanner y cae efo hi. Mochyn, licio torio. Yndi, tad. A da chod y gwaith sy'n mynd yna i gadw'r moch yma'n dydy? Wel, a maen nhw i biafio nhw hefyd, maen nhw'n arwen nhw. Sy'n colar i gael. Na, goes. Dim ond basgwn na... A mae mochyn yn gryd ydy? O, stwbwr yna di. Yndi. Mae'n wedi gryn Tamworth, mae'n weld yn dipyn o fadam dydy? Odi. Gael ni weld nawr. Asi difyr. Ia, so... Ffefryn dy ti? Oes, yn y marn ni, Tamworth ydy'n ffefryn. Da chod... Os, fi'n gallu weld. Wych chi gweld. Ond mae eisiau bod nhw'n gallu cerdded a mae'r corff yn... Mae popeth yn bwysig yn Yndi, tad. A dyn, fydd y beirniad, mae yna waith cerad o gwmpas cyn i'r beirniad nid i benderfyniad, does? Oes. Eich rhyw 5 munud o siwr. A beth ydych chi'n chwilio mewn hwch magu fel hyn? Beth ydych chi'n chwilio? O, chi moyn y bryd character yn y pen. Chi moyn cefen, chi moyn fe ma cefen mochyn y fe. Chi moyn yn gyson. Chi moyn hyd na, chi moyn loen llawn. A chi moyn dwnfer yn y pen ôl i gael twli teip o fochyn. A wedyn chi moyn o leia 14 o dethau i gael magu mwch bach. Ond mae'r rhan fwy ar un o 14 i 16 o dethau. A bryd, mae'n rhaid bwysig bod nhw'n gallu cerdded. Yndi, tad. Yn wedi efo hwch mawr, mae'n bwysig iawn i di gallu cerdded yn iawn, dydy? Enwi nhw, gyda ni fan hyn nawr, mae Joyce Owens gyda ni o Llanon, o Llety, yn y Lanref fan hyn, 6403. Mae gyda ni... Mae'r mochyn Cymraeg wedi gael i. Y mochyn Cymraeg sydd wedi ennill? Ie, gyda Rhys Evans o Toed yr Air. O, dan Rhys? Da iawn. Gwych, a mae'n esiampl da iawn o... O, o'n i licio mochyn na, fe dath ni mewn. Wel, o'n mochyn gyda ni'n erbyn iddo. Ie. O'n i'n weles i o'na, o'n i'n meddwl bod dim chans da ni. O, mae hyd da ni, mae dwlfer a mae cerdded dda. Mochyn da na, dw. Wel, da. Dach o, mae'n glod yn nhw ar y gwaith sydd wedi mynd i fewn i ddangos nhw, dydy. A mae'n siŵr bod yn bwysig cadw Eli Hael ar hein yn dydy? Wel, cwyta nhw, yn y shed mae mochyn yn licio, wedi greu pink yma. Mae nhw'n gallu llosgi. Rwy'n meddwl ni gallu gael peach fest. Ia. A mae'n nipyn o waith yn dod i fewn i edrych ar ôl nhw. I gadw nhw'n binc, ydy, achos a mae ddim yn gorau ydy nhw. Wel, diolch yn fawr am eich amser. Ie, a lliol.